Ni para bo ni Torbang. Nwng bo mahai damage wngwi tini CM sir bai nwng help khaijak phaikha? Twi kotor tophra nok bai. Bophra bai mani? Sema. Sema. Krishna Sadhan. Sotong sadi khorang kotor. Bo kamini? Singlwngni. Nono sabo tini phaikha? Ha? Tamni bagwi tini phaikha nwng? Omo kheno o flood protection ni bagwi bubagra chwngno kok rwi kwlangmani. Boni jesa baithang phaiwi chwngno kok rwi kwlangjak tongo. Bo tini chini yago sok phaikha. Bo somoyo flood wngmani dada? Bo bisi bo jorao wng? O chini Kuaimura bisi. Bo somoyo flood wngwi tabok nwng bak thangnai 2024 ni 21 tarikh o je flood wngmani, chini nok bebak no bai thangbaikha. Bahai ma tongkha tini tin? Chwng belai khe khakchang kha, chwng chukya uanaui tongphro je o chubamung mamani bagwi belai khe kha srang kha, belai kha tongthok. Nini se mung, mung da se mung le? Oro no tonglaijamani. Bo mai khe damage thangkha? O je twi horsa bisingo no tongma chama aswk khe twi speed khe phaikha. Chwng mungsa no norani sujuk sano maliya hor kuthuk jorao. Hai khe manwi khunwi rok bo thung thangbai laha. O ha bisingo no manwi rok thung damage wng thangbai laha. Obo hai khe no chwng belai khe birman manjak lai kha. Tabok mamani bagwi. Swbar phaikha ba? Chini sir CM rwma bai chwng khatungjak. Bo parani wng phaikha? Chwng Bari Kwplani. Norok kami mung tamo? Bari Kwpla. Bari Kwpla. Kila under na? Khorok bwswk nukhungni manwi kha din? Swkang belai belai khe hambai, tei bo bubagrano bo belai khe hambai, tei chini CM sir no bo belai khe hambai. Tabok Sema 21 tarik 2024, aphro ani nok twi longwi, flood wngwi longwi baimani. Tabok chini bubagra tei CM borok belai khe khairokjagwi borok ano chubamani bagwi belai belai khe hambai. Dara ta swngno, nwng to bosor kaisa nini nok flood wngwi thangmani, phiyaba tabok bosor kaisa pore tak CM sir. Bangma NGO omo hai khaiwi kisa masa hai mairung maikha, bo hai rok khe podre, bo ja chuktwi yapharmani tongo kwbangma. Hwnkhe bo bai bo bai rok bai ma ta ba NGO joto tongnai ni ba thung ba bumung se samaliya kha, swba swba chuba kha, kwbangma chuba bo chini Tripura haste borok joto. Je chubama bisingo bomono khom khom hai ma tongkha dara? Chubamani bisingo ba tak apatot ba je nok mamani tin lasa ba nok khungsani tin mamani bono na hwnkhe belai khe kha khom khom ma tongjak. Hwnkhe tini bubagrano belai khe hambai tei chini CM sir no. Tini chwng Singlwng kamio phai sokphaijak Maharaja Bir Bikram achaimani salo. Chwng oro jaga sokphaijak, chini zonal ni chairman tongo, chini ARC ni member bo tongo, joint chairman tongo, chini TWF ni leaders rok tongo, YTF ni leaders rok tongo. Chini je bubagra chwngno dagimani haino Maharaja Bir Bikram achaimani salo hwnkhe chwng chukya nukhungo thangnani nango, chwrairokno thangwi sainani nango hwnwi chini bubagra chwngno dagimani haino chwng chini Killa Block Committee ni wngwi chini TTAADC ni hoite omo khaijak, provide khaijak, bono chwng oro jaga total chini Killa amchaini apatoto chwng 45 ta family ni first phase chwng oro jaga tin bagnani bagwi phailaijak. Family rok baksa chini program o thangwi tongmani bagwi borok oro sok phaiya kho. Chwng nogo nogo thangwi bo jotono romaya phano gana gana no hwnkhe chwng nogo bo tin tungwi roinai. Omo hai khe kaisa kaisa family o chwng 25 piece borokno tin provide khaijak kha. Last year o jotono sai mano oro jaga flood belai affected family bangkha. Chini Maharaja khud oro jaga phaiwi thangjak je flood wngnai, nok bainai, nok haya wngnai borokno chini ADC ni hoite oro jaga ni family rokno tin rwnai hwnwi Maharaja sai kwlangmani. Hani bagwino chwng onek keler wngwi phano tini chwng Maharaja Bir Bikram ni achaima salo chwng oroni nukhung je affected family rokno chwng tin rw phaima kha. Hani bagwi chwng belai khatung kha, chini Maharaja Bir Bikram ni uansukmung omo haino je chukya jorao chwng chukya nukhungo soklainani bagwi chini uansukmung tongo. Hingke jotono hambai, khulumbaikha. Khe ani bwsala ang bai tongo, haiphano alka khai rwjak. Hingke ani bwsalani nok ulai oro tongmani no bai paijalaha. 2024, 21 August, August le, August o oro twi tongmani bangwi baiwi paijalaha, manwi khwnwi rok khe si baksa kochogwi manliya. Haini bangwino tak chini sir, chini bubagra bo haini phaiwi naiphaikha, tak chini sir bo phaiwi naiphaikha. Chini sir tabok boni torof theke chwngno tin rwjakha. Haini bangwi ang belai khusi chakha. Haini bangwi ang joto chini Tripura Motha songno hambai rwo, tei chini CM sir no bo ang hambai rwo. Chini bubagra no to paiphlaiya hambai rwo. Nini para khe? Singlwng. Singlwng kami. Nini bakjagwi bo mai khama tongkha?